Je sais pas comment l'a trouvé le passeur, mais en tout cas, elle avait des couilles. Des couilles, donc. Elle était courageuse, quoi. C'est ce que je viens de dire. Ouais. Vous savez, il y a pas mal de règlements de compte aussi entre passeurs, donc je me dis que... Ouais, quel est mollo, parce qu'on sait pas si notre camarade mécanicien est impliqué ou pas, donc... Blanchard. Oui. C'est la police. Bonjour. On peut vous parler, s'il vous plaît? Ouais. Kadiri, photo. Merci. Est-ce que ça vous dit quelque chose? Ouais, vaguement, ouais. Vaguement. C'est bizarre parce qu'elle est venue la semaine dernière, le 17. Le 17, ouais, je confirme. Je peux la revoir? Ah ouais, ça me revient, elle est venue pour une vidange. Une vidange. Elle est restée à peine 10 minutes, vous avez fait une vidange. Vous êtes un rapide, monsieur Blanchard. Bah, je lui ai dit de revenir, j'avais pas le temps. Ouais. Qu'est-ce qui se passe, Blanchard? Vous avez l'air un petit peu nerveux, là. Dites-moi, monsieur Blanchard, c'est un camion frigo, ça? Ouais, Vous transportez quoi avec ça, hein? du poisson. Ça fait des allers-retours Bretagne-Paris. Kadiri. Ouais. Venez avec moi, monsieur Blanchard. D'ailleurs, 2 secondes. Venez avec moi. Kadiri, qu'est-ce que c'est, ça? Petit truc rouge, là. C'est un scellé. C'est un scellé. Pourquoi on met des scellés, d'habitude? On les met pour traverser les frontières. Voilà. J'avais pris mon passeport pour aller en Bretagne, moi, je... Vous avez prévu un petit voyage? Non, il est en panne. Bougez pas, monsieur Blanchard. Il est en panne, donc. Bon, Blanchard, tu m'ouvres le merdier, là? Allez. Ouvre. Alors, vous remercions. Signé. Ouais. Là, je chopé en pleine opération de passage, ouais. Non, pas l'enfant. Heureusement, j'ai envie de dire, parce qu'il se laisse taper 6 heures de voyage à moins 4 degrés. Bien sûr que je vous ramène le passeur, madame le procureur. À tout de suite. Bon, on est d'accord que cette histoire de vidange, c'est du bidon? J'ai rien à vous dire. Bah, c'est pas grave, on parlera à ta place. Kadiri, on l'embarque? Tout de suite.